may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ne, aritos mon samot daytoy mayan. Kita akman, Esther. Oh. Kasla nakita ngamin nga insuot mo daytoy idi na minsan. Ay nawaw. Aritos ko nga agpayso daytoy. Nabayagan asap sa pulag. Adala ang gayam kang ka. Nakasarakam nga minan. Ay kwa, nasarakan ti anak ko iti arubayan mi, kabayatan ti panagay ay ayam na. Naa, kasano ko maanasarakan na ijay, kat sa anak mat anak na pan iye balayaw. Ay, day tatidya ka mo ah. Amangan mat no. Ay nawaw, insublik lang arudan, pagpanunutan nakpayla iti dakas. Imbes nga agyaman ka kanya. Tasyak pay laang ti agyaman kang ka. Amok at tinakaw mo daytoy. Di mo laang mailakaw, tamabutang kamalaang. Anya ti kunan? Ti kunak, mabalin mo ti pumanaw, no awanan ti ibagam, taadamot ti napatag nga aramidag. Awan oras ko ang makimaritis kang ka. Ne, nasara ka mo't gaya man ti mapukpukaw nga aritos mo mayet, bakit? Insubli dala ang day talakay. Ay nawaw, ti kayat mo asawan, insubli ti agtatakaw kan ka. Naalam lakay. Sino ngay mo't agtatakaw anang isublikan ka, bakit? Ni Esther akalugaran tayo. Nakasarakan na kanumat? Nasarakan kano ti anak na, kabayatan ti panagay ay ayam na iti arubayan da. Oh, imposible. Day tangarod, uray siya, sa anak amamate. Tinakaw na laki day. Idulin mo man ngamin anaimbag dagiti kagawaang, bakit? Ay nalakay, uray kasano ti panangidulin mo, no ada ti agtatakaw, takawin dalatta. Naimbag abigat mo, manong Jomar. Nay, sikamad gayam dayta, Esther. Naimbag abigat mo, mate. Umayak manen makisakdo manong. Sige lang, makisakdo ka lang dita. Ay na, agyaman ako na manong. Ne, addan samot lakad, Joe. Domingo ita, isa makimisa kami manern. Ay na, nasaya at dayta. Aldaw mo't ti Diyos ita. Madimot laang no trabaho ang kanayon ti mapampanunot. Panawan ka pa, itagsagana kami matan. Agsakdo ka latta dita. Kat numalpas ka, isublim ti lastiko, tapnusan ngagtitid ti gripaw. Areglado manong. Nay. Apay ka di ba kayo? Agrubat tayo na. Kasano ko maamakarubwat tayo? Kat jak matan makita ti pitakak iti nangidiswak itay. Nangidiswam nga minaya. Di talamisaan Ay nawa, sapay may nakisakdo ni Esther itay. Anya, imay nakisakdo ni Esther kunam. Di mo nakita ya. Ay awanan Ang mga no inala na matan day di apitaka. Aguray ka, tipitakam samot day jay. Ay won, Nakaparabaw mo't iti andi kartong. apay nga adda ijay. Kat saan mat nga ijay tinangidiswak itay. Intaman kitaan lakay. Apay mo't ngamin nga itilamisaan dito rora payla ang tinangikam. Amom apita ka dayta. Si kakit dimot, nakitam gayam nga imay nakisakdo ni Esther. Awan mo't ko nam abantayam, uno idulin mo pay laang. Amok nga raw, nga hindi sumgaam dita. Kitaam, naksayan ti kwarta lakay. Awan mo't ti sangaribo. Basol mo, no apay anapasamak da ito, Jumar. Nakapigpig sa ti sa uyo kun lakay mo itay mayet nakaw. Wan ata nagapa kami, nana. Ay nawaw, anya manun tinagapa anyaw. Wan ata saan namot abinantayan ti pitakak. Kinisayan kit di day nga Esther. Anya? Talagang agtatakaw day babae, nana. Tunggal umay makisakdaw kat adati mapukpukaw. Kasaritam kun numabalain, idulin mo nga maing dagiti kagawaan nyo, nang runa ti pitakam. Ay, makapaasar, nana. No siyak ti mauma,
Saan ko nga ipalubos ang makisakdo na iji a babae iji balay? Imbis a makimisa kami ita. Awanan tanaga pa kami kiday. Agrubwat tayon lakay. Mabitlaan. Ay nawaw, apay ka di aya. Sakbay nga agrobot tayo. I-safety pa'y dagiti kagawaan tayo. Anya, Sigurado nga umay manin makisakdo dahi nga Esther. mabit lang nga rod. Dagiti plangganam, isirek mo pa'y lang. Wan lakay. Agraman dagiti sapatos mi ken sandal mo. Ang mga nuinton madamdam akit adan tumanin ti mapukaw. Isupay manin apagapaan ta. Ay, no apay mat ngamin nga atidug ti ima day a babae. Tunggal ada ti makita na, pagintirisan na. Di la agbain mo't. Ipagarup na siguro asaan mo amadmadlaw ti kasingar aramiden na Nangala, ami ti tabo kan pagikan iti sabon ba kay? Nasarakak laang dagitan lakay. Ijay man, Iti ayan damayet Kasla saan damo nga minapagan iso nga inalaklatan kasla barupay. Ay nawaw, iso nga rod nga inalak, tamadlaw akabarbaro. Nasaya at might no dati na diskitar mo. Tapno saan nga isupay a paggastusan tayo. Ay wana, siyak pa'y ti kunam. Talaga na diskarte ak lakay. Day tamot ti kayat ko ken kabakay. Mala, mangidasar ka man kit din iti kanin tayo. Tanay, mabisina kong. Mudtoy ti galawon bakal. Agyaman ako na ilakay. Hinton sumaranaw, siyak tumay tagsak daw. Awan mo't tan titabo kan pagikan iti sabon lakay. Adalaan mo't anakitak dita itay agsapa. Ay nawaw, umay katakitaan no addapay. Nakitak ita si Dug itin. Nay. Apay nga? Awan mo ton ngagpaisaw. Hay awanan, agraman tabo kan pagikan sabon. Matakaw mo't tan. Talaga mo ta. Makauma lakit di ti kastoyan aya. Maurnungan ti kagawaan tayo iti ayan da Esther no kastoy laang. No kasaritam nga ta ni Esther. Dayjay pa'y ti kunam, aglibak dayjay ibaga na nga awan pamanaknak ko. No kasta nga rod, agpakabit tayo iti CCTV bakit? Adam amom amang ikabit. Ni pare Edwin. Uno saan? Siyaklatan. Alaman nga rod, agkita ka no ada tinalaklak ka a CCTV dita. Iti kasta, kat saanan ang makapagrason dayjay nga agtatakaw. Mabit man laang, Octavio. Aw, apay ka day mayay. Ada na patag nga ibagak nung ka. Anya day jay? Bagbagaam ni bakit mo. Agtatakaw mo gayam dayjay nga Esther. Ay nawa, kanya ti tinakaw na aya. Idi na minsan, tinakaw na titabo kan pagikan iti sabon. Idi Lunes, mapukpukaw man ang tihanger kan brush may. Nay, di kag papasol na wanti pamanagnak mo Nakitak tihanger may, idi na minsan ang naglaban ni bakit mo. Idi kinasaritak ni bakit mo, ipilit na aginatang mo kanaw. Podno timbaga ni bakit kaw. Ginatang ko tayo di hangaran niya. Talagang addadag iti hangar agpapada. Urayan niya pa iti ibagbagam, amuklatan ahanger mi dayjay. Kayat mo ti pamanaknak. Kayat mo amabuya, ti video anaala ti CCTV may. Alaman, ipabuyam kanyak ti video nga ibagbagam. Kat binuya na amin ti video bakit? Impabuyam amin kan kwa. Saan lakay? Ay no, impakitam kumaa. Tapno amuna tar aramiden ni bakit na. Kasano kumakat agdardaras mo't api manaw. Napabainan siguro Di nalamnamain nga dati CCTV tayo. Konsintidor mo ngamin ni Octavio. Ngamita nga adda ti ebidensya, saanan ang makapaglibak dagijay nga agasawa. Mabalinin nakasaritan bakit? Saanin ang makarason, taad dati pamanagnig mo. Una, kita akman no saan pa yung agbain day a babae. Makisaksak do lang arudan, nayunan na pay lang iti kalukwan, ay nawaw. Ne, apaya kasla madanagan ka, Octavio. Wala, tama kapadanag tinakitak ba Ay nawaw, anya tinakitam aya. Impabuya ni Mayay ti video ang naala ti CCTV da. Anya, CCTV kunam. Uwan ba naala ti CCTV ti panagtaktakaw mo. Ne, kaano pa'y nagpakabit dagita iti CCTV? Diyak mo ba impabuya na nga rod kanyak. Kat kastaunay ti bain ko kinkwanay tayo. Dandani saan ko may garaw dagiti sakak iti bain ko ba Ado ka diti video da? Adaw bakal. Kat sigurado akasarita na ka ni Mayay. Si kanto ti sumaho kinkwana wan.
Alam tinaurnong abarbarya iti bag ko bakit? Mudtoy, ta ialkansyak. Nang idulinam iti alkansyam aya. Iti kalman kumapay nga ialkansyak. Ngamjak mutan maberukan. At damat iti sigod a pangiduldulinan tayo. Kat nawan tinakita kay Jay bakit? Kung nakalakit din o indulin mo ah. Naa, mabiit man laang. Ada ka day? Ay nawaw. Ayan ngay day nga alkansya. Awan mo't nga agpaiso ditoy. Amangan mo't no agraman alkansya kat tinakaw da. Hay na, jak amon lakay. I-review ti CCTV man. Kasano ko maanaala da dito o nagtibalay. Inranada siguro idi madama apakpakanak dagiti tarakan tayo. Iso ajak nakita. Talagang adda maipabarangay ko, no kastoy laang. Kat, anya manan ti pagpupudutan ti ulom. Ay, jak nga ron makita ti alkansyami nana. Tinakaw damanaan. Sigurado ani Estermanen tinang takaw. Kasanumot at tinakaw na. Day ti jak amo nana. Ngamno talagang agtatakaw ti may sa atao. Nagado ti pamayan na day taas antay nga amo. I-review manan ti CCTV may tapno maamuak ti pudno. No syakti si ka. Kasarita mo ni Esther. Nabayagan na kastater aramidan na. Kasta ti planok nana. Ipabarangay ko pa'y din atap no agnakam. Nabayag mutan anagan ano sak iti kastang aramid na. No sa anak lang anaasyan kong kwa na. Idi pa'y ana idimandak day jay. Naimbaglaangan, tanasabat ka dito'y dalan. Saanan amasapul amapanak iti ayan nyo. Ah? Adda ka di ibagam? Manmanumo ngaminan amakisakdo kay Jibalay. Wan ata makius-usar kami iti gayem nila kay ko. Kat, anya nga rudin ti planom kadagiti tinaktakaw mo kada kamay. Ah? Ay, kwa. Anya, isoblame mo no kayat mo ti maipabarangay. Ada ebidensyak ditoy. Iso asaan ka makapaglibak. Agraman alkansyame, tinakaw mo. Bayadan mo lang dayjay. Alkansya. Di ka man naging di amo dita. Amok nga amom ti kayat ko asawan. 400 laang mo't ti kwartayo at tinakaw ko. Saan lang nga 400 tinagyan dayjay ang alkansya? No sa anak nga agbiddot, ada na surok a 2,000. O sige, ilistam dagiti mapukpukaw a kwarta ken kagawaan yung tabayada. Pangasim laang ang ata di nakidimanda. Diyak kaya ti maibabain. Sapay masikugak ita. Naimbag abigat mo. Ayan ngayon ti bayad dagiti tinaktakaw mo. Nasurok makabulan nga agururayak. Ano sam kumapay laang ti aguray. Awan pa'y ngamin kwartami ita. Ikan ka iti makalawas nga ultimatum. No saan ka pa'y makabayad, pasensya kan. Ngam talaga nga ipabarangay ka. Ay, di ka madanagan. Agbayad ak tumare. Aguray ka. Timat tumbler ko dayjay. Ay, kuham ay et. Adda maggayam dito'y balayo day ta tumbler. Ay, kamali ti pampanunutem. Ginatang ko day ta tumbler iti sentro. Kita akman, adda markat ti tumbler ko kat. Adamo nga min dagiti tumbler nga agpapada. Saan asyak ti iras-rasunam, tauray di mo aklunan, amuklatan at tumbler ko day ta. Ay, unay kalaki di moten si ka Octavio. Apay bakay? Anya manan ti basol ko. Apay mo't adi mo inlemeng day a tumbler. Ayuay. Nalipatak ba ngayon sarap? Awanan ah. Nakitan ni Mayay. Anya timbaga na ngay. Agong ungot ah. Nanayunan manin ti basol ko kenkwana. Nagrason ka kumaa. Imbagam kumaginatang mo. Adda ka numarka ti tumbler na. Mabutengak mo't amang ipakita. Na yan di kasi mapaspasamak. Agan-anad ka man mga amin lakay. Saan akong kumpurmi ti pangidisdiswam iti kagawaan dito'y balay. Tano adda bisita, wano adda lumabas, kat makita da. Kumusta nga'y? Nakasaritam ni Esther. Wala na, inikak iti makalawas nga ultimatum na. Manukot ka day. Kapilitan anana. No saan pa nga agbayad day jay, ipabarangay kon. Nasaya at magtakinasarita na ka. Wala tanapanak ijay balay danana. Nakitak pa'y di ati tumbler ko ijay. Ay, nukasta. Talaga nga daw titinakaw na. Wala na. Pagadalam mo tanday tanakaw. Uray adda CCTV. Idulin nyo anay bag dagiti kagawaan kan kwartayaw.
Tapno saan da atakawin. Wen nana, lesson learned matan kanyak. Pagadalan tayo amin, ta saan tayo nga amo ti taray ti panunot ti tunggal maysa. Si kamot gayam dayta Esther, adda ka di masapol yun nana, anyayay nadamag ko, nga do ka no titinakdakaw mo. Ha? Nagistorya ni mayet kanyak. Ay, kwa nana, kastoy ngamin. Ay, di ka nagpalawag. Tabid do ti kasjay nga aramid mo. Numapan ka iti ayanda. Tapno agsak daw. Agsak do ka laeng. Di mo na'y nayunan iti kalukwan. Wana na. Bayadam dagiti tinakdakaw mo kadakwada. Tapno malpasan day ta aparikot yaw. Wana na. Urayek laeng ti sweldong nilakay ko. Pag nakmam day ta, isardeng mo tiagtaktakaw. Panunutem a babae ka. Anyan tulaengen ti ibagam kadagiti anak mo no dumakkel da. Ket maamuan da ti kastangar aramidam. Saanen a maulit nana? Rumbeng laeng. Ulitek manen. Bayadam ti rumbeng a bayadam. Tapno saan ka ama ipabarangay. Ket intun sumaruno, di mo ipalubos nga agbaligi dagiti jablaw. Wala na, no dumteng man ti gundaway amariknam amasulsulisog ka, ket di mo makontrol ti bagim, agkararag ka balasang ka. Dumawat ka iti tulong ti Diyos. Ay, nawaw! Masapul a kontrolan tayo dagiti tarigagay amang iturong kada tayo iti kinadakas. Nudumteng man ti gundaway a maabak ti panunot tayo, agkararag tayo. Dumawat tayo ti tulong iti Diyos, iti kasta kat iturong da tayo iti napintas kan nalinteg adalan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Manuti impaw iti OFW nga ama ti apok, di maanak ka. 20,000 manan nanang. Ay nawaw, nagsya ataon. Ada ti urayan tayo at 20,000 iti binulan. Wan nga rod nanang, saan tayo amarigatan? Saan tayo aparikot ti kwarta no kastoy lang? Naimbaglagan ata nagpasikog ka iti ex mo anak ka. Ni nanang mo. Husto laang ti desisyon mo nga agpasikog iti dayjay nga iwander. Nga maid, adda pa kay ranudan mi iti kapsat mo. Manuti ka sa pulan nyo ayan nanang? 5,000 laang anak ko. 5,000 para kada kayo. Ay na, agiyaman raklaunay anak ko. Gumatang kan tumulaangan iti bagas kan pangkusina tayawan. Sobra mo lang day ta akwarta para iti apaw. Wan nanang, saan ang masapol nga ibagayo taamok dagitan? Si kamit ten ti makaamaw. No awan ti mangbagkat iti bagas, ibaon mo ni Frances. Adda iti silid na, nakaturog manan. No siya, mapanak manan iti ayan dagiti kumarek, tamaki ay ayamak kadakwada.
Good morning, Mariroda. Ay nawaw, nakaragragsak ka ita, Maray. Siyempre, adamanan kwartak, Maray. Wow! Sagsasangaribo mo't day ta, Maray. Impaw iti ama ti apok, Maray. Anya, isugal mo ti kwarta para kumaiti apaw. Wina, tabarang agdubli, Maray. Mangrikap ka kiday, tamapantamanan makiayayam kadagiti kumari ta ijay daya, Maray. Ay nawaw, awan kwartak ita, Maray. No awan kwartam, pabuludang ka iti sangaribulaang, Maray. Ay isanan, Maray. Makautang ak paikit day. Si kalatan ti mapan. Amangan numaamuan nila kay ko anapanak nakisugal ket apaan nakmanon. Kabutang mo nila kay mo, Maray. Saan mo't kit day, Maray? Nga makapakonsensya mo nga main. Iso asikalatan ti mapan. Naimbagkan ka taawan agungot. Ken adda kwartam apag sugal mo. Naawat kon timpaw it mo, Evander, anak kaw. Nasayat mo't no kasta tatang. Anusan nyo taday talagang ti kabala. Amuyo man. At tatiputot ko masapul a sustentuak. Ay nawaw, dakilan da ito'y atulong mo kanyak anak kaw. Ayun gayam, naipaw it mo ka din ti para iti apaw. Wan tatang, nalpasan Nasayaat mo't nga ron no kasta. Tapno awan maibagbaga ti pamilya ti ex mo ken ka. Aywan mo't tatang, ore kastuyak lang. Amok ti obligasyon ko iti putot ko. Very good no kasta anak kaw. Ure awan kayon ken Gemma. Agbalin ka responsabling ama iti anak yaw. Wen, tatang. O sige, agpakada ako. Sinaludsod ko lang no naawat yu ti pawit ko. Okay, agan-anad ka di tabalasiw taaw, anak kaw. Anya kalakid di mutin aya, Jima. Ni, apay ka dinanang. Itay pa nga agsangsang iti anak mo. Apay ka no aya. Naibusan ti gatas na. Ay nawaw, no naibusan, gumatang ka manin Manulaangan tinabati ang kwarta nga impaw it ni tatang na. Pangasim nagaduti pampanunutak ita. Makarengreng payla ang matday tang anak mo. No kurang ti 20,000 per month, ibagam ken Evander, tanayunan na ti ipawit na akwarta. Nay, apay akasta ti itsura marikulasa. Saan meten amay drawing tilangam? Masiksikuраnak nga rod, Maray. Kaano nagragsak kay dinapalabas nga aldaw. Naibus nga rodin ti kwartak. Ay nawaw, di mo ibaga nga impaabak mo iti sugal ti impaw iti ex ni Gemma para kuma iti apaw. Naabak nga agpayso, Maray. Anya, Ay, masapol nga urayak man ti ipawit dain ton umay abulan. panag ko na kat masapol nga isardeng mo ti panagsugsugal mo, Maray. Apay kuma, kaisungarod matiliw-liwak, Maray. Saan ama iparbeng nga isugal mo ti kwarta para iti apaw, Maray? Ado ti kwarta ni Evander anya. Amumet nga OFW dayjay. Day tangarod kat, Maray. Nag-abroad tapno adda maitid na iti putot na. Sa ita, isugsugal mo laang ti sustentaw nga itid na. Ay madimot at ikasta, Maray. Naimbag kumano mga baka. Saan mat nga raw takanayon ka amaabak? Anya en lotom amasida, Jima. Adda tuyo di tananang. Ay nawaw, tuyo manan. Ano sa nyo pailaan Tawan kwartak ita. Kaano nga gipawit ni Evander aya? Inton umay alawas pa'y nanang. Ibagam tanayunan na ti ipawit na. Kurang ti 20,000 per month nga itid na. Wen nanang, kasta talaga ti plano. Ibagam apagbalinan nan at 30,000 iti makabulan. Wen nanang, Siguradaw adakkel ti sweldo na dayjay ija abroad. Isu nga agpanayon ka, anak ko. kurang ti 20,000 per month nga ipawpawit mo. Nayunam mo't Isulang mo't ngamin ti kabalak. Kurang nga rod, amo mo't anangina ti magatgatang ita. Saan na mabalin? Tadamot ti datuma paggasgastusak. Di Evander ka di dayta. Wen nanang. Mudtoy ti cellphone, tada kami ti agsarita. Ah, Hello, Evander. Apay ka din, Nana. Tapno ibagakeng ka. Kurang ti 20,000 per month asustintaw. Pagbalin mo at 30,000 per month. Ay nawaw, apay ako urang.
Kat saan pa'y mat nga agad adal ti putot ko, nana? Nanginangarod ti magatgatang ita, di ka makaawat mo. Anya? No kayat mo pa'y amakita ti putot mo, 30,000 per month ti itad mo asustintaw. Anya ti kunam, anak ko? Ulitin man. Imawag damanin kanyak, tatang. Kurang kano ti 20,000 asustento para iti putot ko. Ay nawaw, kasano akurang? Kasaan pa'y mat nga agad adal ti putot mo? Di kayat da, kat 30,000 per month ti ipawit ko, tatang. Nukasta ti aramidam. Anya ngay mat ti mabati aparakin ka, anak ko. Diyak amon, tatang. Kasano nga rudan dayta? Saan mat amabalin nga ipawit mo amin ti matmat gadam? Tadamat ti sabali apaggasgastusam. No saan kong aramidon ti kayat da? Saan da nga ipakita ti putot ko, tatang? Ay, naglukon da kita tataw. Naimbaglangan ta nagsina kayo ken Gemma. Tulungan ta kumatatang. Diyak amon na niya ti rumpang aramidag. Di ka madanagan, anak ka. Tulungan ka. Numasapul nga agimbestigaak. Aramidag para ken ka. Una yan, 30,000 per month adaw dawatin dakin ka. Sa dino ti papanam, kabsat. Iti ayan da kulasa, kapsat. Makisarita ak. Tadakkel unay ti 30,000 asustento adaw dawatin da iti putot ko. Mano aya ti sigod nga ipawpawit ni Evander, kabsat. 20,000 per month, nga masaan da kontento. Ti kayat da, kat pagbalinin na at 30,000. Madanagan mo ti putot ko, tawan ti mabati para iti bagina. Ay nawaw, dakkel ti sustento nga itid na. Ang pakurangan da pa'y laang. Kurang kanungamin, kapsat. Talaga akurang tasaan laang met ati putot na ti papapanan ti sustento. Intero a pamilya ni Gemma ti sustentuan ni Evander. Agraman sugal abisyo ti ina ti ex na. Anya? Amom kaday, isugsugal ni Marie Kulasa ti daddo mga ipawpawit ni Evander. Pudno ka diti ibagbagam, kabsat. Day tati pudno, kabsat. May mayat no ipalistayo laangan dagiti kasapulan ti ubing, ta isulatan ti itadyaw. Tano kwarta, sa balimot abul sa ti papanan na. Ay, kapsa, di mo ibagbaga asyak tinagipulong ken ka, Ay. Maasyanak laang ngamin ken Evander. Hello, anak ko. Kumusta, tatang? Nakasarita yung kadi ida? Saan ko ida nakasarita? Ngamad na amuak, anak ko. Anya day tatang? Anya tinaamuan nyo? Saan laang matgayam at iputot mo, ti papapanan ti kwarta nga ipawpawit mo? Anya? Day tatipod no, anak ko. Talagang agkurang. Tamay sa pamilya matgayam, timang namnama iti sustento nga itid mo. Agraman ti bisyo ti ina ti ex mo. Isumot lagayam. Kitap mo saanan ang maulit, anak ko. Ibagam ken Gemma, ta ilistana dagiti masapsapul ti anak yaw. Gatas ken diaper, ken aminay, ta ibagak ken manang mo nga agpurchase. Saanan a kwarta ti maited kadakwada. Mayat tinapanunot yaw, tatang. Mangted ka laangan iti basit akas, anak ko. Tapno adda gastusan da, no adda emergency. Anya ti kunam, Evander? Ilistam dagiti masapsapul ti anak ta. Anya? Manipod ita, saanan a kwarta ti pawit ko. Apay, amom no anya ti kasapulan ti anak mo, ha? Isungarot nga ilistam, tagpurchis ni manang. Kwarta latangaminan ti pawit mo. Siyak matan ti masurot ita. Dakkel unay ti 30,000 na daw dawatan nyo. Saan mo't nga agad adal ti anak ta? Unay kamatan, tilaang bagim ti pampanunutan. Saan aga mo tadak dito abroad kat ado ti kwarta? Umawag ka inton sumangpet ni nanang. Tada kayo laangan tagsarita. Makapaawan ganas ka. Apay adi mo kayat ti mangipaw iti kwarta si ka Evander. Gaputa diyo ang mo ti agtipid, nana. Ay nawaw, nanginangarod ti magatang ita panawad. Siyak matan tagdesisyon ita, nana. No kasta nga raw, di mo namnamaan a makitampay ti putot mo. Anya? No di mo kayat ti mangted iti sustintaw, lipat mo nga da putot mo. Mangtedak iti sustento. Ngam saanan a kwarta, nana. Makaparurod ka. Saanan a kwarta? Tama nga no sa bali abul sa ti papanan ti kwarta para kuma iti putot ko. Ada kang kadayta, makabu ka.
Awan pa'y sir bimbay. Oh, para itapo ko ta, kulasa. Day talaan. Ado da ita. Good for 1 month. Awan na yun na kwarta. Aywan, ada ti 3,000 dito. Ay nawaw. 3,000 laan. Wan tanda mo tin tiginatang mi agatas. Daya pa, kandad dumapay akasapulan ti aputa. No apay ngamin agim matang kayo pay laang ket imbagami mo't ada kamilatan ti makaamaw. Gaputa diyo amot agtipid. Kaasi ti anak kong agtrabaho, iti balasiw tao. Saan analaka ti trabaho na ijay? Responsibilidad na ti mangted iti sustintaw para iti putot na. Wan, amo mi dayta. Ti kada kami laang, ket agtipid kayo kumamay. Saan akong komporme ti pangigasgastusan, wano pang usaran nyo iti kwarta. Di mo ipakpakita ti ubing iti dayje nga ibandar. Wala nang. Marmarwam dayje ama naging bubukaw. 3,000 lang agpay so tintin na. Wala, ta isuda mo tinti nag-purchase. Agpakalaing dagita at tao. Kasano ngayon day tananang? Awanan agparikot tayong manan. Awanan ti pakairanudan mi iti kabsat mo. Kurang ti 3,000 agastusin tayo iti makabulan. Ay, babusurak launay iti dayje nga ibandar. Nay, apayon maray. Wana, tag-groceries kan 3,000 cash laang tinted na. Ay, ikaw maray. Mano aya ti sigod nga itid na kada kayaw? 20,000 iti binulan, maray. Ay, nawaw. Dakil ti 20,000 per month nga itid na para iti putot na, maray. Kurang nga ro dayjay, maray. Sobra dayjay para iti putot na. Agkurang laeng no tinamnamain nyo kat intero a pamilyayo ti suportaran ni Vander. Anya, No nakontento kayo kuma iti 20,000, nasaya at kumamaray. No apay mat ngamen akayat yu pa'y apagbalinan na at 30,000. Anya ngay mat ti mabati para kenkuan na. asino tinakadamagam iti dayta? Nagistoryada kang ka. Saanan anapateg no asino tinangidanon kanyak mare. Agyaman kay latan tauray kaskasano, ket addait ited ni Evander a sustentaw. Saan akas iti dadduma dita? Anya tintiks ni Jimakin ka? Iti mandadak ka no, tatang. Ay dawaw, apeng agdimandada. Gaputa kurang ka no, itig ko asustento. Nagturad mo tanda kita at tao. Anya nga dati kasayaatan nga ramidon tayo, tatang. Urayam nga agdimandada, anak ko. Ha? Marmarwam da kita at tao. Nagdimandada. Sumango Heh, para makita no saan da ang mapabainan iti kasta nga aramid da. Amangan no. Ang talag ka kanyak anak ko. Inaramid mo ti pagrebengam kas ama. Bay amida, no agdemandada. Para makita no pagpatinggan ti kinatangsit na kita tao. Sa dino ti papa na Mariculasa. Mapanak man iti barangay hall, maray. Ay nawaw, apay ijay? Ada edi mandak, maray. Asino mo't maray? Dayjay nga Evander Anya? Yan tangay tip-tipi din na mati sustinto nga ititid na. Idi mandaki day. Nananana, agpanunot ka pa'y na imbang maray. Di kag dardarasudos. Kita, ano saan ama ibabain iti kastoy nga aramidag. Apay maray, di ka mabain numaamuan dagiti opisyalis ti barangay tayaw, ti angot ti pamilyayaw. Anya, No agdimanda ka, amangan numabaliktad kayaw maray. Amangan numaamuan da anag numarti buo a pamilyayo iti sustento nga ipawpaw it ni Evander. Saan aga po ta OFWJ tao, ket agbalin kayo meten nga abusado. Ay nawaw, nagawid kayo met adagos, nanang. ay, Ni, nagunagmeten day taasan na ayo, nanang. Anya tinagsasaritaan nyo ije barangay hall, aya. sa anak-anapan ijay. Ay nawaw, tinagsaritaan tayo ket idemanda tayo ni Evander, nanang. Nakabutbut ang gayam ti agdimanda anak ko. Apay mat, saan damat akap-kapin ano ni Kapitan?
Wala ngam ang mga numabaliktad tayo. Ang mga nuda tayo ti maibabain. Anya? Nuwag demandaak. Maamuanda ti angot tayo. Maamuanda ang nagnumar ti pamilya tayo iti kwarta di ibander. Ay, kasano nga rodan da itananang? Awanan Anusan tayo numanaw kan anya ti itedda. Tinapatag ket ada sustinto ti anak mo. Anusan milatan iti kabsat mo ti agtrabaho. May mayatan day jay ngam ti maibabain ti pamilya tayo. Ay, nawaw! Agtrabaho ka tapno adda kwartam. Di ka mang namnama iti nagrigatan ti sabali a tao. Laglagi pam at sustento a para iti ubing, kat para laeng iti ubing. Saan kat a para iti intero a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.